Welcome to today's episode of Edo Conversation. Episode 5, A Conversation with Grandpa. Ma hia miẹn baba nọkhua o. Ọ wa tokha ni bun ma ima. Wa bo khian. Rhirhi vbe o. Iran wa ye ye avbe ibiẹka na kue rre uwu owa. Fosa, sọe. Baba nọkhua, ọ bo khian. Ẹsọe ne ọmọ ne ọmọ. Emwi ya ye ẹe vbe owa ebe, I ya ye uwu ẹmwẹ. Baba nọkhua, I i ye vberriọ o. Ọ wu mwẹ fẹko u khian. U sẹtin ne evbi biẹ mwẹ. Irẹn te Winnie Power nọ. Egbe wẹ vbo? A fẹko gaga khian ovbi mwẹ, evbi rra ru ọkpa ọre mwẹ. Ẹdẹ ni de emwi gbe o. Vbe ẹ i miẹn rra ru? Ọnii wa ne ivbi orre tie fever. I ma te rẹn wẹ ọmwẹ mẹ na tie ẹre vbe Ẹdo. Baba nọkhua, wẹ sẹ o. Ẹfosa vbo ye? U ma do tuẹ mwẹ. Ọ ghi vbe rre eke ne I ye nọkhua ye. Ọ ma khekherriọ. Ọ ye ivbi iye nọkhua ọkpa ẹre ọ do miẹn vbe igue na. This is Citadel of Edo Learning. Wa dia gha zẹdẹ o. A ma zẹ vbe ọmwa, a wi.